Аивады алы архайӕгӕн дӕр йӕхи сфӕлдыстадон тых ис, ӕмӕ дзы йӕхи фадӕттӕ йӕ арӕхстдзинадмӕ гӕсгӕ фӕпайда кӕны. Тӕхудиаг ӕмӕ амондджын вӕййынц уыцы аивадон тыхӕй фаг ӕфсӕст чи вӕййы, уыдон аивадуарзджытӕ ӕркӕсын кӕнынц сӕхимӕ ӕмӕ сын свӕййынц иуыл уарзондӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй та бӕрзонд аивадмӕ фӕндаг лӕгъз ӕнцон цӕуӕн никуы уыд, цахӕмфӕнды курдиатджын ма уай, уӕддӕр бирӕ тых ӕмӕ фыдӕбон домы. Кафты мидӕг ис уд, мӕ дӕ уды кафын куыннӕ фӕнда, уӕд зын цӕмӕй йӕ акафай, хъуамӕ сузай мидӕгӕй. Мӕ алкӕцы къахсӕфы дӕр уд нывӕрай, мӕ алкӕцы къухист дӕр. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у ахӕм тыхджын аивадон хъомысӕй хайджын чи фӕци, йӕ алы нуар дӕр кафты ӕвзагӕй кӕмӕн дзуры, ахӕм адӕймаг. Хуссар Ирыстоны адӕмон кафты ансамбль «Симд-ы» аивадон разамонӕг, Мӕскуыйы культурӕйы институты рауагъдон, балетмейстер Коцты Сергей. Скъолайы дӕр мӕ рӕстӕг нӕхъӕнӕй кафтӕн радтон. Кафынмӕ ссыдыстӕм, кӕмдӕр-иу гӕнӕнимӕ урокмӕ дӕр ма басыдаиккам, фӕлӕ-иу кафынмӕ ссыдыстӕм. Сергей райгуырд кусӕг бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ хъомыл кодтой дыууӕ сывӕллоны, ӕмӕ кӕд уый рогуагъд нӕ уыд, уӕддӕр йӕ фыд ӕмӕ йӕ мадӕн бантыст хъӕбултӕ схъомыл кӕнын. Бинонтӕм ӕгъдау сӕм куы вӕййы, кӕстӕр хистӕры уайдзӕфмӕ куы хъусы, уӕд уыцы бинонтӕн, ныййарджытӕн стыр кад вӕййы. Мӕ фыд у тынг кусаг лӕг. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ усы усы кусӕнзинад мӕ фыдӕй райстон ӕз. Мӕнӕн дӕр зын у, цӕмӕй цыдӕр морозын, фӕлӕ мӕ фыды нӕма дзӕбӕх не ййафын. Мӕ фыд дӕр Афганистаны хӕсты хӕст кодта, мӕ бынтон молодойӕ, бынтон ӕвзонгӕй ацыдис уырдӕм. Никуы разырдта хӕсты тыххӕй ницы, дӕр ӕй фӕрсджын ӕмӕ афтӕ никуы зӕгъын бойты, сыдӕрджы уыдис ахӕм. Мастер кӕйдӕр то фӕрсын бойдӕн. Чи зоны, мӕ фыд кӕса телевизормӕ мӕ сыныхӕстӕ фехъуса, фӕлӕ йе фсымӕрты йын афӕрсын бойдӕн, сдӕртӕ ӕмӕ мын уыдон афтӕ кӕддӕр сдӕр разурын бойдӕн. Мӕ мад ахуыр кодта Ленинграды строительный техникум фӕсис. Уырдӕм ӕрцыдис ма йӕ профессийӕ бирӕ нӕ фӕкуыста. Стӕй чынджы ссыдис ма уый фӕстӕ ма шолдӕр хатт бизнес бакодта, фӕлӕ абоны бон мӕ фыд кусгӕ кӕны, мӕ мад та хӕдзармӕ кӕсы. Хо мӕ ис, мӕ хо дӕр адджыгӕн мӕ мадӕй райста усы дӕр мӕ Питермӕ хъумоса. Мӕ уый дӕр уым ахуыр кодта. Стоджы кусгӕ фӕкодтон, мӕнӕ шолдӕр разы размӕ ссыдтӕн уырдыгӕй. Мӕ мад нӕ бирӕ уарзта. Нӕ фыд нӕм бирӕ хыл кодта. Ин афтӕ куыд хъуамӕ зӕгъай, мӕнӕ нӕ фыд нӕ уарзы. Фӕлӕ нӕ фыдмӕ уӕлдай журы ничи вӕндыдис мӕ сызырдта Ирыстон. Гыццылӕй иу ӕртӕозийонг, спорозийонг хъӕуты дӕр сордыстӕм хористо. Уый фӕстӕ горӕты райдыдтон сӕрын, мӕ кофезонгыл схъомыл дӕн. Кӕм уынг, кӕм спорт, кӕм гимнастикӕ уыдис, волейболмӕ ссыдтӕн, гыццыл борбомӕ дӕр ссыдтӕн. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды вӕййы уарзон ахуыргӕнӕг, йӕ ныхасӕй, йӕ хъуыддагӕй фӕзминаг чи вӕййы, йӕ сабибонты йын ныфс чи уыдис, ныййарӕджы рӕвдыд кӕмӕй зыдта, ахӕм ӕнӕферохгӕнгӕ адӕймаг. Сергейӕн дӕр сӕ ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр архайдтой, цӕмӕй зонындзинӕдтӕ райсынӕй дарддӕр ахуыр кодтаиккой уӕздандзинадыл ӕмӕ ӕфсармыл, ӕмӕ сӕ уыцы миниуджытӕ иууылдӕр царды бахъуыдысты. Фӕнджӕм скъолайы ахуыр кодтон мӕ нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Манона Гавриловна. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг ӕй уарзтам, абон дӕр ӕй тынг уарзӕм. Ус рӕстӕджытӕ мӕмӕ гӕсгӕ никӕцы сывӕллон ферох кӕндженис. Фыццаг бахызт. Ӕнӕ афтӕ не рхъуыды кӕнджынӕн, цы уыдис фыццаг классы, куыд уыди фыццаг классы, фӕлӕ ахӕм адӕммӕ бахызтӕ, адӕм дӕхи сахъхъӕнтимӕ иумӕ цыдӕр араздзут мӕ мӕмӕ гӕсгӕ стырӕй дӕр афтӕ вӕййын пойтой, цыдӕр дуг цыдӕр. Мӕн мо иртсӕстытимӕ кӕсыс. Фыццаг классты ахуырджах кодтон, уый мӕ бон у зӕгъын. Мӕ къласы тыххӕй, мӕ къласӕгты тыххӕй сразурджынӕн. Фыццаг ӕцӕгӕн сзӕгъджынӕн мӕ къласаг зынгӕ танцор, зӕй великий танцор хонын. Санахъоты Инал. Фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ шолымӕ скъола фестӕм. Иумӕ сӕрвыстам нӕхъӕнӕй. Ма шестой къласы волейболмӕ дӕр иумӕ бацыдыстӕм. Мӕсти кафемӕ дӕр иумӕ бацыдыстӕм иууыл. Ма афтӕ рауади ма стӕй ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн. Лӕгъстӕ дӕр ын кодтон, ӕмӕ чумдӕ дӕр иумӕ сӕм. Нӕ нын ракуымдта. Фӕлӕ фыццаг хъуамӕ бахахх кӕнон, мӕ къласагимӕ ацы фӕндагыл ацыдыстӕм, мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр райгонд у ацы фӕндагӕй, мӕ ӕз дӕр райгонд дӕн, ахӕм ӕмбал мын кӕй ис, ма Инал хонгӕ кафт куыд кӕны, афтӕ, ну, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр уый кафы. Уым афтӕ кӕсы, мӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр Плиты Нудар у. Мӕ Плиты Нудар йӕ фӕдӕ ныууагъта, мӕ уыйӕнгты бахӕццӕ кӕнын хъӕуы, фӕлӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕй сӕуа хонгӕ чи кафы, уый у Санахъоты Инал. Уый зӕгъджынӕн мӕ къласӕй. Ис мӕ ноджы Тасойты Инал, уый та Иналтӕ мӕ къласы уыди чалдӕр. Уый та чемпионат мира рамбылдта ихуат борьбӕйӕ. Уый дӕр тынг фӕцин кодтам. Скъолайы тыххӕй шу мӕ бон зӕгъын, ну, фыццаг бузныг кӕмӕн хъуамӕ зӕгъӕм, мах нӕ кълас, нӕ къласгӕс Уалыты Роза Сергеевна уыдис нӕ къласгӕс. Ма, ну, уырыссаг ӕвзаг нын дзӕбӕх бацамыдта. Фӕлӕ фылдӕр нын сырдта махӕн нӕхъӕн къласӕн уый уыдис мӕнӕ куыд хъӕуы дӕхи дарын, се мбал аразын, се не мбал аразын, сӕрдыл куыд хъуамӕ сӕуай, искӕдӕм ахуыр кӕнынмӕ куы сӕуай уырысмӕ, уӕд уынгты рахау-бахау кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы цӕмӕй дохуырмӕ ркӕсай. Мӕ цалынмӕ нӕ ссыдтӕн Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕдмӕ мӕ сӕр ӕвӕрдтон уыцы хъуыды. Тынг мӕ сӕры баззадис, мӕ уырдӕм куы ныццыдтӕн, уӕд ӕй афтӕ рцахстон мӕ сӕры мидӕг. Ӕвӕд зӕгъӕлы нӕ зыдта уӕччигӕн, уый тыххӕй мӕ-иу нын кӕйдӕрты куы скодта, кӕсыты-иу ныццыдысты, мӕ-иу чи се праздникмӕ ссыди, чи се праздникмӕ ссыди, чи ӕхсӕв гулят кодта. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ бамбӕрста лӕг, кӕй хъӕуы, цӕмӕй дохтырмӕ фылдӕр кӕсай ӕмӕ кӕй хъӕуы цъусдӕр рахо-бахо кӕнын. Мӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ирын уый мӕмӕ гӕсгӕ фыццаг кӕй сахуыргӕнӕг куы хъуымац кӕнын. Мӕ бон нӕм мӕ зӕгъын нӕ директоры куы Аза Александровна. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уымӕ дӕр, уый дӕр итаны биология уагъта. Афтӕ алкӕцы ахуыргӕнӕг дӕр бирӕ уарзын. Роза Георгиевна уыдис нӕ математикӕты ахуыргӕнӕг Цеткина Дмитриевна. Уый та нырма мӕ мадитӕ амыдта, нырма йӕ рӕстӕджы ма сыстырдӕн мӕ махӕн дӕр амыдта. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ ис, кӕсытӕ уый ӕппӕт поколенитӕн фӕамыдтой ма. Ахӕмтӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Имӕхтӕ гомоны сывӕллӕттӕн кафын. Мӕ ӕмбарын сосут хъӕуы нывӕрын, цӕмӕй уыдон сты сӕ дыккаг мӕдтӕ ӕмӕ сӕ дыккаг фыдтӕ, ай тыххӕй ма сӕ кӕнынц хъомыл, ма сӕ удвӕрынц. Ма сывӕллонӕй нӕма не мбары, цалынмӕ нӕ сырӕзтис сыгъдӕгзӕрдӕйӕ сӕ кӕй кӕсынц ма сӕ кӕй уарзынц. Фӕлӕ куы сыстыр вӕййынц, уӕд бузныг зӕгъын ӕрмӕстдӕр. Рацыд рӕстӕг ӕмӕ Сергей йе ргом аздӕхта кафынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕрдзӕй йӕ уды ӕвӕрд уыд, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕзындӕй йӕ уды тагӕй баст уыд ирон кафтимӕ. Хуссар Ирыстоны кафты мзарды ансамблы сӕйраг къордмӕ кафынмӕ йӕ райстой хӕрзӕрыгонӕй. Ӕрыгон артуд лӕппу кафты фӕллад нӕ зыдта. Йӕ курдиат ӕмӕ куыстуарзондзинад цӕсты ахадыдтой. Ну, мӕ фыдӕй дарддӕр, мӕ мӕхиӕттӕй дарддӕр ачигӕн ахицӕн кӕнджынӕн мӕ ахуыргӕнӕг Центе Геннадий Шевиды фырты. Мӕ сыхаг уыдис, мӕ чигӕн мӕ сыхаг куы нӕ уыдаид, уӕд мӕ кафемӕ нӕ барвыстаиккой уымӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын дыккаг марты 2004 азы. Уый уыди школа-студия при государственном ансамбле «Симд», мӕ кусгӕ кодта Быценты Геннадий. Мӕ уымӕ бацыдыстӕм мӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕ нӕ шумо ахӕм рынчын фӕкодтой. Фыццаг бон цыдӕр ссыдис ма. Сӕнтыг у. Мӕ баззадыстӕм. Хъуыды ма кодтам, тренер нын уыди волейболӕй ма. Волейболмӕ дӕр цыдыстӕм ма, кафемӕ дӕр цыдыстӕм ма. На тренерин жыртта удундома кафын масайчысты. Ма зӕгъын, нӕ, нӕ. Ма офтӕ дӕр роди сагӕй дӕр ма кафын тынг борстон ма ӕндӕр гӕнӕнджын уыди. Фыццаг хатт рахызтӕн сценӕмӕ ансамбль Симдимӕ. Дыууӕ сфахуыр кодтам школа-студияйы, Симды школа-студияйы доценты Геннадимӕ. Ма ӕртӕ лӕппуйӕ уыдыстӕм. Ма ӕртӕ нӕ равзӕрста. Ма фыццаг хатт сценӕмӕ рахызтыстӕм, не ртӕ дӕр ансамбль Симдимӕ сразу. Ма уш уш дӕр лӕг ферох кӕндженис. Ерын стыр сценӕтӕ кӕд хонӕм, уӕд ерын махӕн нӕ театр шост бынат ис. 500 бынат чи ис, уый дӕр нӕ, фӕлӕ Кремлевский дворец та 500 нӕ, фӕлӕ 5000 бынати. Ма тынг хицӕн кӕнынц. Кӕм дӕм 500 адӕймаг кӕсы, кӕм та 5000 адӕймаг. Ма мидӕгӕй дӕ зӕрдӕ куыд гуыпп-гуыпп кӕны, ӕндӕр мӕ ӕндӕр цыдӕртӕ сты. Дӕхимӕ сӕ хӕс куы нӕ райсай, уыдон тынг хицӕн кӕнынц. Стӕй Кремлевский дворец сцена Тигӕн рокас-бокас кӕнӕн хъӕуы, ӕмӕ лӕг зӕгъы, окей, у, тынг стыр у. Ма кӕм шолдармӕ дӕр хъӕуы огӕпп кӕнын, ма кӕмдӕр хъӕуы дӕрдтыл ролизын, нӕ къӕнӕ сцена бачахсын, ма уым шы кофтын исуйо кӕной, кӕд хицӕнӕй кофыс, уӕд. Моссой куы кофой, уый дӕр тынг хицӕн кӕны, уый тыххӕй ма уый ппӕт лыстӕг цыдӕртӕ исы, кӕм центр ӕхсын, кӕм шы бынат банысан кодтой дӕхицӕн, кӕсымӕ гӕсгӕ ӕхсынӕ, кофты линятӕ. Йӕ зӕрдӕйы гуыпп-гуыпп ӕндӕр мӕ ӕндӕр цыдӕр у. Сергей астӕуккаг ахуырад фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы райста ирон ӕмбисонд афтӕ у: Хорзмӕ йы фӕндаг ис ӕвзӕрмӕ та мин, ӕмӕ йӕ фӕндаджы райдианы алчидӕр фескъуыддзаг кӕны уыцы фарст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сагъӕсыл кодта Сергей дӕр. Хорз зыдта, уӕлдӕр ахуырад райсынӕн кӕддӕриддӕр кӕй уыд стыр нысаниуӕг. Адӕймагӕн уый бандавы йӕ фидӕныл, уымӕ гӕсгӕ саразы йӕ цард дӕр. Сергей райста профессионалон ахуырад Мӕскуыйы культурӕйы институты. Ӕхсӕзӕм къласы бацыдтӕн кофемӕ. Ӕвдӕммӕ куы хызтӕн, ӕви ӕвдӕмӕй ӕстӕммӕ куы хызтӕн, уӕд мӕ мӕ хомӕ-иу кастӕн. Мӕ хо у дизайнер. Мӕ художник по костюмам. Хо мӕнӕй ӕзмӕрдӕг хистӕр у. Мӕ уый гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдта се хъӕуы. Алы хатт дӕр кодтон ныв, хӕзоры сдӕртӕ-иу рымысыдис, дӕр къабатӕ-иу рымысыдис. Мӕ-иу сӕ раскъӕф-баскъӕф кодта, мӕ-иу сӕ ӕвдыста хӕзоры, мӕ-иу ӕрсин кодтой уый Мӕм кастӕн, мӕм бӕрстон, мӕ хо зоны сӕ фӕнды мӕ шы хъӕуы. Ӕз мӕ сӕр афтӕ хъуыды кодтон, мӕн та шы хъӕуы. Уый уыди ӕстӕм къласы. Мӕ ӕстӕм къласӕй иуӕндӕс къласмӕ мӕ сӕр кодтон цъӕл сараздзӕн ӕз сӕрды куы фӕуын скъолад. Тынг зын рӕстӕг уыдис уыцы хъуыдытимӕ сӕрын. Мӕ иуӕндӕс къласы куы уыдтӕн уже, иуӕндӕсӕм къласы, уӕд ӕд министр культуры уыди Дзуццаты Тамерлан, Ирӕн мӕнӕн театр художественный руководитель. Ма ачиган сӕмӕй дӕр хицӕн кодтон ма мын Дзуццаты Тамерлан афтӕ кӕны Кучиев Шедоморозос ктом фӕуой школо. Ефимович не зонын. Собирай документы, отправляйся в ГИТИС. Ӕз уышы ныхас куы фехъуыстон. Тамерлан Ефимович стыр бузныг уын, ӕд ахӕм цыдӕр кӕй сарӕзтат, мӕ сӕрт раст кодтат. Хӕдзармӕ ссыдтӕн судзгӕ сӕстытимӕ. Ма зӕгъын, мӕ мад, мӕ фыд, мӕнӕ, мӕнӕ ма мын загътой. Мӕ мӕ фыдик фехъуыста, уӕд нӕ уыди разы. Фӕлӕ ӕдӕм бӕрстон мӕ ӕз ӕндӕр ницыразы. Мӕ фыды фӕндыди, цӕмӕй Ошаун военный медицинский академия мохор кӕнынмӕ, военный врач. Ма стойк бомбарст фиқустун ма овдоз козармой фашарм бойданч. Ма стокофагодимогдан ма ман къаве рошбошу кӕнын, ма сценоэлвун, ма уше дуакс борстун. Овдозе ма зӕгъын ма гӕнӕн нӕ уыди. Ма офта роодис ма. Ма сары къодытышы тафацал куттун удун шофаршы ростоштысты. Эвад гитис мана бохоттан къодис шамайджы доит балетмейстеры нобур. Ма джывди ӕрмӕстдӕр балет ахуыргӕнӕгӕн направлени. Ма уырдӕм нӕ роодис, ма фӕстӕдӕр университет культуры искусств-ма споступот кодтон, ма уым фӕдӕн ахуыр. Рост зӕгъгӕ, уый размӕ хотто сыдыстӕм гастролтӕм Мӕскуымӕ. Ма куы федтон стыр горӕт. Уыдис 2007 азы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма мӕхицӕн загътон зӕрдӕм къуымӕрсӕн. Гитисмӕ куы нӕ споступот кодтон, уӕд афтӕ мидӕгӕй гыццыл оцалдӕн мӕ фӕндыдис зӕгъын, иоз богъелмӕ кӕсджынӕн. Ма зӕгъын, исеу гитисмӕ споступот кӕнджӕн. Ма мӕ мад нӕ бафӕрӕзта уыцы ныхӕстӕ, ма бацархайдта куыддӕртӕ-куыддӕртӕ ма стӕй фӕстӕ роодис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис, кӕм ахуыр кодтон, мӕ ахуыргӕнджыты уарзтон. Зынджы уыдис фыццаг курсы мӕ къух ныццавтон мӕ уӕраг. Ма ӕз трактористон дзугатӕм. Нӕ зонын, ӕцӕгӕн взонг адӕймаг уыйас сӕрмагъз нӕ фӕмбойд, мӕ бамбар ӕмӕ саст раздӕр схуыз кӕной дӕхицӕн, уыйас хуыздӕр у. Фӕлӕ фыццаг курсӕй цыппӕрӕм курсмӕ ӕз уыцы трюктӕ нӕ сарӕзтон. Ма зӕгъгӕ, мӕ къӕхтӕ раздӕр аджабӕх сты. Ӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр цыдӕртӕ мӕ бантыстаид мӕ кафены фӕндагыл. Мӕ афтӕ та, можно зӕгъӕм, мӕ 40 азы фесӕфтон. Махӕн ӕссыдис афтӕ дзӕбӕх куыст. Мӕ нӕ ахуыргӕнӕг Михаил Петрович Мурашко йӕ сӕрӕнбон бирӕ, тынг бирӕ зондӕн радта кафты вӕрӕнӕн. Ирӕн ӕвиджы мӕ бон у мӕ рахицӕн кӕнын, ма мӕ бон у мӕ рахицӕн кӕнын. Классический кафт. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ уым базыдтон дзӕбӕх, уый тыххӕй мӕ уый фӕстӕ ӕз нӕма фӕкуыстон Краснодары Кубанский казачий хоры ӕмӕ уым тынг тыхджын академический ансамбль ис. Мӕ уый фӕстӕ та куыстон ноджы Санкт-Петербургский ансамбль песни и пляски Западного военного округа. Уым дӕр тынг мын радтой классический кафты базӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, университеты дӕр ӕрайстон. Ма ӕцӕгӕн мӕ нӕ уыцы дыууӕ рахицӕн кӕнджынӕн. Классический кафты база ма кафт куыд хъӕуы уымӕн. Балетмейстер, хореограф Коцты Сергей фӕцис Мӕскуыйы культурӕйы институт. Куыста Санкт-Петербурджы алыгъуызон кафӕн коллективтимӕ, цыран ӕмгуыстад кодта бирӕ профессионалтимӕ. Фӕстӕдӕр уый ӕрыздӕхт Мӕскуымӕ ӕмӕ ахуыр кодта сывӕллӕтты националон кӕфтытӕ. Уый фӕстӕ та ӕрцыд йӕ райгуырӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Сергей ахуыр кодта сывӕллӕтты ирон кӕфтытӕ ансамбль Зилахары дӕр. Чъребомӕ рыздӕхтӕн дыууӕ хатты. Фыццаг хатт рыздӕхтӕн шосуди 6 азы размӕ. Мӕ репетиторӕй райдыдтон симдӕ кусын, кафӕгӕй дӕр. Мӕ иозиттӕ мӕ накастон. Уый тыххӕй мӕ мӕн фӕндыди рӕзын, мӕ рӕзыны зинод афтӕ тынг нӕ федтон. Хъуыдис мӕ фылдӕр опыт, мӕ фылдӕр знонетӕ, мӕ куысты мидӕг. Мӕ уый фӕстӕ Питермӕ ссыдтӕн. Ардӕм ӕрсыдтӕн Краснодарӕй. Краснодары фӕкуыстон 14-15 годы Кубанский казачий хоры. Мӕ уыдонимӕ мӕнӕ Кремлевский дворец сценӕйы куы скодтон, мӕ Уыдонимӕ уыцы сценӕйыл фылдӕр фӕкафыдтӕн. Мӕнӕ нӕхимӕ театрӕй сос фӕкафыдтӕн уымӕй. Бирӕ фылдӕр. Тыххӕн ма хӕдзары-иу никуы уыдыстӕм. Алы хатт дӕр кодтам дыууӕрдӕм, ма-иу нӕ кӕддӕрты рух дӕр фӕсис сигурӕтыстӕм, ӕй фӕрсгӕ кодтам ӕрмӕстдӕр Шафонни концерт, ма Сосырхъумӕ рахизӕм гостиницӕйӕ. Уый тынг сорд уыдис, артисты сортов хӕмкъом у. Ардӕм та ӕрыздӕхтӕн уже Питерӕй. Нӕ, ардыгӕй ссыдтӕн Питермӕ, дыууӕ фӕдӕн. Уым шолдӕррон куыстон. Уыдис уырыссаг ансамбль Бариня хуынди. Мӕ уырдӕм астӕ кусынмӕ, фӕлӕ бирӕджы нӕ фӕкуыстон, мӕ фӕзынди мӕ зӕрдӕмӕ тынг. Мӕ рахызтӕн стӕй кусынмӕ дыууӕ ансамбльмӕ иу рӕстӕджы иуджы уыдис ансамбль песни и пляски Западного военного округа, раздӕр хуындис Ленинградского военного округа. Мӕ уыди ноджы казачий ансамбль Богодица. Ӕччигӕн Краснодары казактимӕ фӕкуыстон, мӕ мӕ Питере дӕр ссардтой. Сӕ кӕфтӕ сахуыр кодтон, мӕ ам дӕр семӕ бафидыдтон. Мӕ дыууӕ ансамблы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис кусын. Ерын Москвайы ис Кремлевский дворец. Мӕ Санкт-Петербурге та ис большой концертный зал Октябрьский. Мӕ уый дӕр у тынг стыр концертный зал. Мӕ уыцы сценӕйыл дӕр бирӕ фӕкафыдтӕн. Иу рӕстӕг уыдис афтӕ, мӕ кафт куыд артист, афтӕ кӕд ныууагътон. Шы бынӕтты куыстон, уыцы бынӕтты афтӕ мӕ сӕр рауагътон, мӕ куы бамбӕрстон, ам шытӕ зонын, уым шытӕ зонын, ам шытӕ зонын, шалдӕр куыст афтӕ иумӕ сборстон, мӕ бамбӕрстон, мӕ уыдӕттӕ иттӕг уже иулӕр зоны. Ма ерынтӕ хъӕуы, цӕмӕй дӕхӕдӕг дӕхи къухсӕфтӕй ацӕуай. Мӕнӕ сывӕллон хъус стыр кӕны, мӕнӕ ма охо, ма кӕддӕр хъуамӕ йӕхи къахы ацӕуа. Ам та фӕкуыстон куыд артист, мӕ бамбӕрстон, кӕй мӕ хъӕуы райдайӕн кусын куыд хореограф. Мӕхи къахӕй сӕм ацӕуын. Мӕ дыууӕ министр сӕм ныууагътон мӕ артисты куыст афтӕ государственный коллективтӕй. Москвамӕ ссыдтӕн ӕмӕ уым райдыдтон кусын мӕнӕ куыд хореограф. Кӕмдӕрты бӕргӕ кодтон, кӕмдӕрты амонгӕ кодтон. Иу иумӕ куыстон ӕхсӕз куысты. Уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ ӕмӕ сӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ сахуыр кӕнай, цӕмӕй сӕ стӕй фенын кӕнай. Мӕ куыстӕн чи дӕтты, уый та тынг не ндавы, зонынц ӕви ӕнӕзонынц. Ӕз ӕй хъуамӕ зонон, мӕ агуырдтон мӕхӕдӕг, куыд сыкъа кафын, мӕ зонгӕты хсӕн, зонгӕты зонгӕты хсӕн, афтӕмӕй сын сахуыр кодтон. Сомихаг кӕфтытӕ, уырыссаг кӕфтытӕ, бирӕ ӕндӕр-мӕндӕр чидӕртӕ, казачий кӕфтытӕ, мӕ иу афон та куыстон уже ирӕттимӕ дӕр. Мӕ афтӕ дыууӕ аз фӕкуыстон. Нӕй зын куыст уыдис Мӕскуыйы тыххӕй ӕмӕ Мӕскуыйы сӕмӕй куыстмӕ сӕумӕ фӕстӕмӕ ӕрцӕуай. Нӕ куыстӕй. Ошеттӕ ӕрсыдтӕ, ошеттӕ куысты нӕ уыдис, фӕстӕмӕ рошеттӕ мӕ уже тынг фӕллад. Мӕ йӕ рӕстӕг куыстмӕ ссӕуын ӕмӕ фӕстӕмӕ ссӕуын, уый ос фӕллойын кодта адӕймагӕ. Мӕ ста куыстон ӕхсӕз раны, уыдис иу афтӕ ӕмӕ боны мидӕг ӕртӕ ранмӕ ссыдтӕн. Мӕ фӕндагыл уый ос рӕстӕг ӕрвыста лӕг ӕмӕ чингуытӕм-иу хъуыстон афтӕ хъӕлӕсимӕ, цӕмӕй рӕстӕг ма сафон. Чингуытӕ форстон метройы мӕ сӕрӕмбохзӕл бирӕ куыстон, мӕ мӕхи цӕттӕ кодтон, мӕ цыдӕр райдауджынӕн кусын, мӕ кӕнджын бирӕ куыст. Афтӕ роди. Абон Сергей у аивадон къорды къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ ма нысан ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмон кафты ансамбль «Симд-ы» аивадон разамонӕгӕй. Хорз арӕхсы ӕрыгон фӕсивӕды йӕхимӕ ӕрбангом кӕнын. Уыдон ӕм сӕхӕдӕг дӕр сӕхи лвасынц. Йӕ къухдариуӕгады бын сывӕллӕтты ансамбль архайы ӕнтыстджынӕй. Йӕ фӕнд у, цӕмӕй хайад исой куыд бынӕттон концерттӕ, афтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ фестивалтӕ ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чысыл кафӕггӕнджытӕ алы хатт дӕр здӕхой уӕлахизтимӕ. Ам фыццаг скъолайы ме мбал куыста, мӕнмӕ дӕр кусы Тедеты Зилахары ансамблы хистӕрӕй. Мӕ Иумӕ куыстам уыцы ансамблимӕ. Ма уыдоны дӕр ракодтам Ростовмӕ, Сочамӕ. Ирон фыццаг бынӕттӕ райстам фестивалы, Сочайы нын гран-при дӕр радтой. Ма Ӕвӕд афтӕ фыццаг сызмӕлыдтӕн ам цыдӕр эдимӕ афтӕ мӕ куыстимӕ сфӕзони сыу ахӕм хъуыддагимӕ. Уый фӕстӕ фӕстӕдӕр мӕхицӕн бакодтон скъола, сывӕллӕттӕ мӕм ӕрбацыдысты. Мӕ мӕхӕдӕг райдыдтон амонын. Сосросыдис. Тагоз росыдис ма стӕй симды райдыдтон кусын художественный руководителӕй. Ирон кӕфтытӕ сын амонӕм фыццаг. Ис нӕм хӕххон кафт. Ус хӕххон кафты мӕнмӕ гӕсгӕ абоны бон нӕй гӕнӕн, цӕмӕй мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кафыдысты, афтӕ акафӕм. Уыцы кафт ма нӕй гӕнӕн аздӕхӕн, уый тыххӕй ма абон уыцы кафт у бирӕ тыхджындӕр. Афтӕ ис ну, абоны движениетӕ аразынц. Ахӕмтӕ дӕр сын амонӕн. Фӕлӕ сын фыццаг амонӕн симд, хунгӕ, сиргӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ сты сӕттӕ сценӕмӕ рахизынмӕ. Фӕлӕ мӕхицӕн иуырдыгӕй нӕу ӕнцон кусын, уый тыххӕй ма кӕнын дыууӕ куыст. Симд ансамблимӕ иу, мӕ скъолаимӕ дыууӕ. Маджы дыууӕ ран дӕр хистӕр дӕн мӕхӕдӕг. Симды ӕппын хистӕр нӕ дӕн, ис нӕм директор Хорайбаты Ацӕмӕз Леонидович. Фӕлӕ аивадмӕ схауы, уый мӕ хауы ӕнӕхъӕнӕй. Тынг бирӕ куыст ис. Ерын ӕрмӕст скъолайы куы куыстаин, уӕд афонмӕ сӕ сценӕмӕ дӕр рауагътаин, уже сӕм фылдӕр тыхтӕ дӕр фӕзындаид, мӕ сӕ дӕр тынгдӕр ссужит, мӕ сӕ мӕхӕдӕг тӕригъӕд дӕр фӕкӕнын байдайын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фыццагдӕр абон хъӕуы бакусын симдимӕ. Тыххӕй мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй симд уа академический ансамбль. Афтӕ нӕ фӕнды мӕ Мухтар Розайшӕм. Хуссар Ирыстоны зӕххыл цы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд рӕзы, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты аивады хуызтӕм ӕвзыгъд. Семӕ цы фӕлтӕрд хореографтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ фӕкусынц ӕмӕ сын аивады ӕвидигӕ донимӕ фӕндаг чи фӕамоны, уыдоны нымӕц ис Коцты Сергей дӕр. Ӕмӕ йын йӕ бӕрнуӕвӕг кафӕггӕнджытимӕ иумӕ нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ноджыдӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ йӕ равзаргӕ дӕсныйады.